Nyob zoo cov me phooj ywg, ntawm no yog Nom Xyooj wb mus lov ntsuag los na, wb lov ntsuag tom ob tug niam txiv nyob hauv Florida no thiab. Nkawd thaj av, nkawd cov ntsuag no ces loj loj lawm ces company tsis yuav lawm ces nkawd caw peb mus txiav coj los noj na. Es hnub no ces peb mus ob nyuag xuab moos ces mus lov tau cov ntsuag loj loj li no, loj loj kawg lawm. Yuav muab thaij rau nej saib hais tias ua cov ntsuag Florida no loj npaum li cas os cov me phooj ywg. Ib pliag wb pib tev ces mam li thaij ntxiv seb cov ntsuag zoo li cas na cov me phooj ywg. Ces muab thaij no rau nej saib os, ib pliag Nom Xyooj txiav no ces kuv mam li thaij ntxiv na. Nom Xyooj pib txiav cov ntsuag no, tev cov ntsuag no na. Ces ua ntej ces nws muab qhov no txiav ib kab no mus hauv na. Ces mam txiav ib sab thaj zos no ntxiv na. Ces nws yuav tev ntsuag nej saib os cov me phooj ywg. Muab txiav tau mas tev tau mas zoo nkauj kawg os cov me phooj ywg. Tej tug ntsuag mas loj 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 npaum li no tiag. Peb muaj ib qho picnic nyob tom church ces lawv twb lov tau ib co no tuaj ua zaub rau peb noj mas ub qab kawg li os cov phooj ywg. Cov ntsuag nyob Florida no mas qab kawg os. Nws yeej qab qab li, txawv me ntsis cov nyob North Carolina na. Cov North Carolina mas cov ntsuag nws ua me zog me ntsis no na, tsis loj li no. Thiab cov nyob North Carolina mas yog cov ntsuag running, ces yog koj muaj ib ob tsob nyuag xwb ces nws khiav thoob plaws rau koj thaj av na, ces nws tsis zoo os. Ces yog thaum twg ib tug neeg muaj ib co ntsuag zoo li ntawd ces cov av tsis zoo na. Ces peb cov nyob Florida no ces yog koj muaj cov ntsuag zoo li ntawd no ces Meskas tsis kam koj cog nyob hauv Florida no na. Tus twg cog ces thaum twg npaj ntes ces yus mag teeb meem na. Ces peb xu leej xu tus cog cov nws clump xwb na, nws clump es nws nyob ib thaj chaw xwb ces nws mam hlav me ntsis ces tuaj ntsuag ces muab ntsuag txiav noj xwb na. Ces qhia rau nej hais tias peb nyob Florida peb cog hom clumping xwb, peb tsis cog hom running na. Ces nws loj npaum li no, cov phooj ywg, tej tug ib tug no xwb koj noj tsis tag li os cov phooj ywg, loj li no. Ok, ces thiaj muab tso li no lawm na. Ces Xyooj thaij demonstrate muab cov ntsuag tev li cas na. Ces tam sim no ces tsaus ntuj na cov phooj ywg, nram zoov no ces twb tsis tsaus ntuj lawm. Wb mus lov txog los ces wb muaj me ntsis hauj lwm ua thiab ces ua tsis tas ces tam sim no twb yog uas 8 moos tawm yuav txog 9 moos na. Ces hnub no yog hnub Sunday vas thib 20, lub 7 hli vas thib 20 na. Ces wb, yog hais tias koj yuav mus yuav cov ntsuag no noj xwb mas kim heev na, yuav tsis tau na. Tej zaum tsib tug ces twb tag li ntse 60 dua na. Tab sis vim hais tias cov company tsis txais lawm ces lawv pub peb mus lov noj xwb na. Yog lawv tsis paub peb ces tej zaum lawv twb tsis caw peb thiab os. Tab sis ob tug niam txiv no ces nkawd paub peb ces nkawd kam peb cov ntseeg nyob hauv church mus lov na. Ces peb yog cov lucky one os. Peb yog cov lucky one, lawv pub peb mus lov los noj ces peb yog cov lucky one na. Yog neeg tsis paub yus ces thiab yus tsis mus church ces lawv tsis caw yus na. Ces muab qhia rau nej saib os, cov ntsuag no mas loj loj kawg os cov phooj ywg, loj loj kawg, nws qab kawg na. Ces cov no yog cov ntsuag es peb cov Hmoob cog cog xwb os. Cov ntsuag qab zib no lawv pub peb mus lov coj los noj ces peb the lucky one os cov phooj ywg. Tsis thaij rau tom peb mus lov, vim tias ua cov ntsuag loj loj ces cov ntsuag twb nroos puag saud ces hauv ces tsis tshua pom kev na. Vim tias cov ntsuag ntawd nws loj dhau ces nws twb nroos puag saum ib nta uas ntoo saud ces hauv ces tsis tshua pom kev thiab muaj muaj mosquito. Ces thaum ntawd peb tsis thaij na cov phooj ywg. Yog nej pom mas ua interesting kawg thiab os cov phooj ywg. Tab sis wb tsis thaij vim tias muaj muaj mosquito thiab, ces peb lov ntsuag ceev ceev xwb ces peb ua tsis tau qhov ntawd na. Ces peb tsis thaij rau nej saib os. Yog muaj muaj mosquito thiab es yog hais tias tej tug ntsuag loj loj thiab ces yog koj tseem muab sij hawm ua ntawd tag ces tsis muaj sij hawm lov na, ces thiaj li tsis thaij rau nej saib. Tab sis cov ntsuag no mas nws loj kawg, loj heev cov phooj ywg. Nej nyob deb nej tsis tau noj, peb yog cov lucky one, peb nyob ze ntawm no peb thiaj tau noj cov phooj ywg. Es peb noj ces peb yuav tseg rau nej os, peb noj extra for rau nej na. Es yog nej tuaj saib wb ces nej yuav tau nrog wb noj thiab os cov phooj ywg os. Ces wb muab thaij thaij rau nej saib ib pliag seb wb muab tev tau pes tsawg tus lawm.